Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 2 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, zournalis Ralph Hodson ganny large lo kosyon apre ki lapolis ti'n aret li yer pour lofans trespas kriminel. En delegasyon IMF in rann vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House. Prezidan ti osi resevwar anbasader sortan Laolann pour Sesel. Ozordi, lazournen otizm mondyal, e lekol pour zanfan eksepsyonnel in organiz en pti aktivite pour bann zanfan ki annan sa kondisyon. Touzour dan nouvel, Minis responsab pour transpor in dir ki Departman Transpor lo Later, an konsiltasyon avek SLTA ek Departman Lenfrastriktir, SIA, in konsevwar plizyer posibilite pour konstri plis parking dan zalantour Victoria. De eksper sorti kot Konsey Eropeen pe revwar lalwa cyber security dan pei an kolaborasyon avek Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Zournalis Ralph Volcere in paret devan Lakour Mazistra Anse Royale apremidi, kot in ganny large lo kosyon. Sa i dan kad trespas kriminel, kot dapre alegasyon i ti rantre lo propriyete Air Seychelles san permisyon avantyer Dimans le 31 Mars. Lapolis ti aret li yer. Se Dimans apremidi ki zournalis Ralph Volcere ti pibliy en video lo medya sosyal Facebook an relasyon avek en avyon Lafors Aeryen Emirat Arab Ini ki ti pe desarz serten kargo. E se lo sa menm medya sosyal ki ti annan rapor konmkwa, yer swar, Lendi le 1 Avril, lapolis ti'n aret Msye Volcere. Sa in konfirmen ozordi ver 1 er edmi apremidi, letan ki Ralph Volcere in paret devan Lakour Mazistra Anse Royale. Malgre zis en zour apre ki in ganny arete, prosekisyon in sarz Volcere pour trespas kriminel. Dapre dokiman prosekisyon, Volcere ti antre lo propriyete Air Seychelles kot son baz obor erport, menm si zofisye sekirite ti'n esey anpes li. Lakour in larg Msye Volcere lo kosyon 10 000 roupi ki i bezwen peye avan le 8 Avril, menm zour ki pou paret ankor ankour. E se sa menm dat ki prosekisyon i ekspekte donn ladefans tou dokiman ki annan pour fer avek sa ka. Msye Volcere i dir ki sa alegasyon pa fonde e ki sa i en persekisyon. Lendi swar, ver 8 er, zot in dir mwan zot bezwen mon kord gard, oke? Mon demande kwa, pa'n kapab dir mwan, tou fason mon'n al ek zot, mon'n korpere, ti annan tou apepre kekfwa en dizenn lapolis ki ti annan liniform, epi en bann ki zot dir mwan zot CTU, zot Counter Terrorism Unit. Mon pa konnen ki mon'n fer ki annan pour fer ek teroris, me selman zot in vini, me zot in tret mwan byen. Nou'n desann, ler in ariv laba, zot in fouy mwan dan en kaso, e in tak mwan, kit mwan laba ziska bomaten ozordi. Bomaten ozordi, CID in vin kot mwan, in koz ek mwan, mon pa'n donn en statement. I dir mwan i oke, mon dir li mon bann avoka, i dir mwan in koz ek mon bann avoka, e si i annan okenn sitiasyon pour anmenn mwan ankour, i ava alert mon bann avoka. Me suddenly, dizon dan 1 er e kek, zot vini, zot pran mwan, met mwan dan loto, taye, anmenn mwan isi, zot in fini sarz mwan tou zafer, san alert mon avoka, san nanryen. E ler mon'n arive, granmersi Msye Bonte ti la, in ofer mwan pour pran case, mon'n donn li pour fer. Me in atandan, enn mon avoka, Basil Hoareau, ti'n fini ganny alerte e in vin zwenn case ler case pe deroule. En pti pe lo sa sarz. Well, sarz i dir criminal trespass, oke? E son particulars se mon ti dan en building Air Seychelles, sa zanmen in arive. Sa landrwa kot mon ti ete ti totalman en landrwa piblik. Mon'n al dan sa landrwa en kantite letan dan lepase pour mwan al tir portre avyon Arab ki pe vini isi, ki pe anmenn en ta kargo san pas par ladwann. Sa pa premye fwa mon fer sa legzersis, me premye fwa mon ganny arete. Sa landrwa i piblik, si ou get anba, ou war i annan latab ek bann stool kot piblik i kapab vini, pran en pti bwar. Mon'n al laba en kantite fwa mwan, oke? La, ler zot ti anvi persekit mwan, suddenly sa landrwa in vin pa piblik. Me selman sa case pou al ankour, e ti napa personn la osi ki'n dir mwan pa antre. Oke? Lalwa i kler. Si mon'n trespass, mon ti devret annan en dimoun la ki'n dir mwan pa antre, mon napa access, e mwan mon'n refize. Me ti napa personn la. Mon ti mon tousel. Mon'n fer mon video, mon'n large, mon ti mon tousel, mon'n sorti, mon'n ale, zot vin aret mwan dan lakour kot mwan. Msye Volcere, dapre konpran, en sekirite Air Seychelles ki ti anpes ou antre dan sa landrwa, me ou'n ensiste. totalman fo, sa in ganny manifaktire pour fer zot case for. Ankour nou pou konnen lekel sa dimoun, akoz mwan mon pa konn li la, zanmen mon'n war li, mon'n war en non la, me sa i totalman fo, sa in ganny envante. Biro Komisyon Eleksyon in ozordi sertifye rezis voter pour 2024. Sef Zofisye Lanrezistreman, Sheena Boniface, in konfirmen ki 73,343 voter i lo sa lalis. Sa i enkli 226 zenn ki'n ganny 18 an an 2023 ki'n vin anrezistre. Dan en seremoni kot Bibliotek Nasyonal, Manmzel Boniface ti prezant Sef Zofisye Elektoral, Manuela Amesbury, avek rezis voter. Sa in ganny fer dan prezans trwa komisyoner eleksyon. Sef Zofisye Lanrezistreman in sertifye rezis voter 2024 dan prezans Sef Zofisye Elektoral, Manuela Amesbury, Tyermenn Komisyon Elektoral, Danny Lucas, ensi ki trwa komisyoner eleksyon. Dan sa rezis, i annan 73,343 voter ki'n anrezistre. Ladan i osi annan tou bann tranzaksyon ki'n ganny rikorde lannen pase. Sa i bann transfer, sanzman non, lanrezistreman nouvo voter ou okenn koreksyon ki'n ganny fer. An total, i annan 37,756 madanm e 35,587 msye ki lo sa rezis. Distrik elektoral ki annan plis voter i distrik Anse Etoile, ki li annan li 4,008 voter. E distrik elektoral ki pli pti an term popilasyon voter i distrik Port Glaud, avek 1,968 voter. Letan ki nou ti pe travay lo rezis, dapre lenformasyon ki nou gannyen from civil status, i bann statistik bann dimoun ki'n desede, e atraver sa nou retir sa bann dimoun lo rezis voter. E an tou pour lannen 2023, in annan 827 voter ki'n desede, ki'n ganny retire dan sa rezis. E ladan i annan 455 bann madanm e 372 bann msye. Dapre statistik popilasyon, Manmzel Boniface i dir ki in annan en total 1,678 sitwayen ki'n ganny 18 an pandan 2023 e ladan 226 in anrezistre. From sa 1,678, i annan ki bann ki vin anrezistre, e i annan posibleman ki aletranze, i annan ki pe study. So, sa i rezon akoz ki annan sa 226. Nou pa kapab dir zot egzakteman ki kantite ki ti pou vini, kantite ki pa dan pei. E pour sa lannen, ankor dapre National Population Database, i ekspekte annan 1,607 sitwayen ki pou ganny 18 an, ki ekspekte pou anrezistre sa lannen. Apard bann zenn ki'n anrezistre, i osi annan bann dimoun ki'n retourn dan pei. Pour bann sitwayen ki'n resevwar sitwayennte pandan lannen 2023, ouswa bann lannen avan, bann ki'n vin anrezistre, i annan 11. Nou'n rikord 11 nouvo sitwayen ki'n vin anrezistre lo rezis voter. Bann sitwayen Seselwa ki ti pe reste aletranze, ki'n retourn dan pei, ki pe reste dan pei, nou'n rikord 27 sa bann sitwayen ki'n anrezistre. E pour bann ki'n ganny reinstate lo rezis, ki'n ganny remete lo rezis, par egzanp, bann ki ti dan prizon ki zot non ti'n sorti, ki'n remete, zot i annan an tou wit ki'n vin fer zot devwar, in anrezistre, ankor enn fwa, e in donn nou en total nouvo lanrezistreman 715. Letan nou enkli tou bann first time voters, bann ki natiralize, etsetera, in tonm 715, ki en total 456 madanm e 259 msye. Sa i pour bann nouvo lanrezistreman. E an total, tou bann tranzaksyon ki nou'n rikorde, nou'n resevwar 1281 tranzaksyon. Sa i en logmantasyon 499 konpare ek lannen 2022, e ki nou ti rikord nou 782 tranzaksyon. Me pour lannen 2023, nou'n rikord 1281 tranzaksyon an tou. Apre tou bann tranzaksyon transfer, sanzman non, koreksyon, parmi lezot, Sef Zofisye Lanrezistreman i dir ki anba Lalwa Eleksyon i rekomande ki zot fer legzersis lenspeksyon. Sa legzersis li, i ti fer depi le 16 Zanvye ziska le 1er Fevriye. E atraver sa legzersis, bann voter ki'n fer zot tranzaksyon pandan lannen 2023, zot in kapab sezi sa loportinite pour zot vin verifye e asire ki tou zot tranzaksyon in antre dan sa rezis avan ki nou sertifye li. E byensir, pandan sa letan, in annan bann lezot voter ki'n vini, ki'n fer zot tranzaksyon, nou'n resevwar bokou tranzaksyon, an total 420 tranzaksyon nou'n resevwar, e sa i enkli lenspeksyon. Savedir bann dimoun ki'n vin verifye, ki'n vin asire ki tou zot tranzaksyon in efektye lo rezis. OK? E pandan sa legzersis lenspeksyon, in annan osi 74 nouvo laplikasyon ki enkli bann first time voters. Menm si rezis voter sertifye pour 2024, Sef Zofisye Lanrezistreman i dir ki dimoun i ankor kapab verifye zot non lo rezis. Prezidan Wavel Ramkalawan ti resevwar zofisye Fon Moneter Enternasyonal, IMF, ki ti'n al rann li en vizit kourtwazi State House bomaten. Premye pour rankontre Prezidan ti reprezantan misyon IMF Sesel, swivi par Direkter Egzekitif ki reprezant Sesel kot IMF. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers e Premye Depite Labank Santral ti osi prezan kot sa rankont. Reprezantan IMF i dir zot vizit ti enn friktye kot zot in diskit lo plizyer size konsernan lekonomi pei. Premye dan delegasyon IMF pour rankontre Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti reprezantan misyon IMF, Todd Schneider, e en lot manm, Aissatou Diallo. Minis pour Finans, Naadir Hassan, e Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comitan, ti osi la kot sa rankont. Msye Schneider i dir ki zot in diskit lo plizyer size ekonomik pei. I was here to have a short meeting with the president to talk about the work of the mission that we're leading here right now, which is a two-part mission. The first part is a review under the lending programs that Seychelles has with the International Monetary Fund. And the second part is what we call an Article 4 consultation, which is really a top-to-bottom look at the economy and prospects for the medium term. So in terms of the economic performance, and certainly in these discussions, we talked about performance in 2023, which was slightly lower than we anticipated, I think, the last time we were here. Some of that has to do, of course, with the disasters in December. But otherwise, it's a relatively stable outcome for 2023. And of course, we talked about the projections for 2024, which will be partly dependent, of course, on tourism, but also activity in the non-tourism sector, and I think how the damages from December are dealt with over the course of the year. Dezyenm pour rann vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan ti Direkter Egzekitif ki reprezant Sesel kot IMF, Robert Nicholl. Msye Nicholl osi in dir ki in ganny loportinite koz en pe lo plan e sitiasyon ekonomik pei. I actually sit on the board at the IMF and I represent the constituency of which Seychelles and most of the Pacific and Australia and Korea and New Zealand and Mongolia, actually, a very broad constituency. And so this is my first opportunity to come while I'm in the role as the executive director. And my meeting with the president was a courtesy visit, really, but we had a very useful discussion on some of the fundamental characteristics that make challenges for the Seychelles, like it's a small country and therefore it's very vulnerable to external shocks. Like many small countries, the after effects of the pandemic have been quite hard, and of course the Seychelles has a big tourism industry and that's been a big impact. So, like many countries, including the country that I come from, Australia, are slowly finding their way back after the pandemic, and so this will take a little bit of time. But I would say that Seychelles is doing very well and in a relatively good position. I sipoze annan en konferans lapres demen lo vizit delegasyon IMF dan pei, kot plis lenformasyon pou ganny donnen. En lot vizit State House bomaten ti anbasader sortan Laolann pour Sesel, Martin Brouwer, i ti'n al rann Prezidan en vizit dadye. Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Vivienne Foktav, ti osi prezan. Anbasader Brouwer ti ganny akredite Sesel le 4 Me 2021 e i ti baze Nairobi, Kenya. I pe pran son retret. Sesel e Laolann i ti etabli relasyon diplomatik le 19 Avril 1977. Msye Brouwer in dir ki le de pei in korpere dan plizyer domenn, enkli lalit kont krim finansyel e sekirite maritim. We talked about maritime security, and that is an issue that is, I think, very much in today's headlines. We are talking about the Red Sea, the passage of container ships, which is of importance for the Seychelles because if ships cannot sail through the Red Sea and goods need to be delivered to Europe or coming from Europe, it will increase the cost quite substantially. For the Netherlands, it is important because we are a very big shipping nation, the sixth in the world. So quite a lot of the cargo that we export to Asia, for instance, passes here through the Red Sea. So security in the Red Sea is important. We've learned that Seychelles has joined a coalition of countries of which also the Netherlands is active, by providing information, sharing information which is very important for the proper conduct of operations. We have now a marine vessel in the Red Sea at the moment as part of the coalition to try and protect vessels that want to pass there. So it's an area of cooperation important for both countries. One of the things we have been working on with Seychelles is to have a cooperation between the public office, the prosecutor's office in the Netherlands and in Seychelles, working together on the issue of cryptocurrency. And we have established contacts, and a mission from the Netherlands is supposed to come this year, pretty soon, to start talking about, well, what is happening here in the Seychelles, and what do we notice of it. You have to understand that cryptocurrency is one of the markets in which criminal organizations provide for their financial needs. The Netherlands is being a country with the port of Rotterdam, which is a very, very big port in the world. That's an entry point for a lot of the drugs traffic. So we have a clear interest in trying to fight, which is now a global criminal organizations, to attack them not only by confiscating their drugs in the port, but also try to undermine their financial structure. Bann diferan form lar e lartizana i parmi bann aktivite ki zanfan lekol eksepsyonnel in fer ozordi pour komemor Lazournen Otizm. Bi sa bann aktivite i pour anmenn plis sansibilizasyon lo otizm e ki lekol pe fer pour bann zenn ki annan sa kondisyon. Plizyer paran ti asiste sa lazournen aktivite kot sa lekol. Garson Veronica Alphonse Usis, apele Joshua, i parmi bann group zenn ki annan otizm ki ti partisip dan bann aktivite ozordi kot lekol eksepsyonnel. Sa ti en latelye kot zot in fer diferan lobze e papye lar e lartizana ki zot in fer avek led bann ansenyan lar. Manman Joshua i eksprim lapresyasyon pour sa ki lekol in fer pour komemor Lazournen Otizm ozordi. Bon, lekol pe fer bokou plis keksoz pandan sa lannen pour bann diferan kondisyon ki diferan manrmay i annan. So, mon krwar Josh in enjoy, zot in ganny gato, in annan seremoni, zot in ganny fler, etsetera. Josh i annan 14 an. I ti ganny diagnose ler i ti annan dan 2 an, 3 an koumsa. E so, i en journey ki nou'n lo la pour en bon pe lannen. Zis in vin fer en parti nou lavi. So, mon ti a kontan dir bann dimoun ki zot pa tousel, si zot annan zanfan ki annan sa kondisyon, i annan kantite bon kote, obviously, i annan move kote osi. Konmsi i pa keksoz ki ou bezwen kasyet, kanmi, rod led, e napa bouze. Garson Madanm Alphonse Usis e son zanmi avek menm dezabilite ti fer en legzersis kot zot ti met zot lanmen dan lapentir e plas li lo en sifon pour kree lar lanmen, ki zot ti prezante avek direktris sa lekol, Marie-May Léon. Tyermenn Lasosyasyon Paran e Ansenyan kot sa lekol, Flory Sinon, i dir lenportans sa aktivite lar e lartizana i pou ed sa bann zanfan vin pli kalm e fer zot annan plis konfyans dan zot lekor. Parey otizm la, marmay zot plis kouler, nimero, bann keksoz koumsa. Aprezan nou, nou tant rod sa bann keksoz ki zot kontan, konmsi i boost up zot lenerzi. Parey lo kote art, i ed zot pour relax, akoz i annan marmay ki hyper bokou. Sa bann keksoz i tant ed zot pour zot enterakte plis, ki letan zot fini isi, zot kapab al an deor dan lemonn normal ki zot ganny adjust byen. Pandan sa aktivite, bann paran ti osi ganny konsey avek terapis ki ed zanfan kominik byen, ki travay avek zot zanfan dan lekol. Nou servi sa zour pour fer bann aktivite avek bann zanfan ouswa bann paran, pour fer bann lezot dimoun osi konn en pti pe plis ki pe arive avek zanfan, pour zot konpran. Pa neseserman ki sa bann zanfan i mal elve ouswa zot pa konpran ki pe arive, be nou bezwen desann lo zot nivo ki zot ete, pour nou konpran zot, e nou bezwen fer lezot dimoun konnen dan lasosyete sa bann dimoun i egziste, e ki mannyer nou pou mannyer zot, ki mannyer nou pou enterakte avek zot. Nou'n ganny sans pour bann paran share en pti pe zot bann leksperyans ki zot in pas ladan, ki bann diferan taktik ki zot in servi. E atraver sa osi ki nou servi nou pou fer lasosyete konnen ki i pa fasil pour sa bann paran e nou bezwen veye mannyer nou reakte. Zot annan diferan traits sa bann zanfan, e pa de zanfan ki ou pou zwenn ki parey. Sa ki keksoz ki mon'n rankontre ziska pour sa kantite lannen ki mon pe travay avek zot. At the end of the day, nou ti a kontan ki zot kapab vin en pti pe endepandan, zot kapab fer zot keksoz zot menm. Letan i ti adres bann dimoun prezan, direktris lekol eksepsyonnel, Marie-Mé Léon, ti fer remarke ki bann zanfan avek otizm i talante e spesyal, e ti annan en pti mesaz pour zot. Pour onor nou bann zanfan ki adorab, inik, talante, entelizan, spesyal e motive, ki vedir otizm, ki la dan nou lekol e i form parti nou kominote. Konman zot direktris, mon oule dir zot ki en gran plezir pour mwan pour selebre sa zour avek zot, e osi mon fyer pour tou bann akonplisman ki nou bann zanfan ek kondisyon otizm pe kontinyelman fer toulezour. Zot lakonplisman, menm si dan lizye bokou i look, i vedir ptipti, me pour nou, i en gran keksoz dan nou lizye e i vedir bokou. E dan en mesaz alokazyon Lazournen Otizm ozordi, parti United Seychelles i dir sa i en lokazyon pour nou reflesir lo tenm sa lazournen ki kouler, e i osi met lanfaz lo abilite spesyal ek diverzans mantal bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon. US in dir ki isi Sesel nou'n ariv lwen kot i konsern deteksyon sa maladi e osi avek lentervansyon ki konmans boner e ki ede pour rekonnet e ankouraz sa varyete talan ki egziste dan kominote otistik isi. US in osi dir ki avek plis ledikasyon e konsyantizasyon, dimoun i devret aret kategoriz sa bann dimoun e permet bann ki pe viv avek sa kondisyon pour viv en lavi avek plis sinifikasyon. US in dir i siport demars pour annan en sant spesyalize pour sa bann dimoun e i pe osi ankouraz tou Seselwa pour apresye zot abilite, parey tenm sa lazournen sa lannen i demande. Minis ki responsab pour transpor, Anthony Derjacques, in dir ki minister i okouran ki i mank en kantite fasilite parking lavil, se pour sa ki Departman Transpor lo Later, an konsiltasyon avek SLTA ek Departman Lenfrastriktir, SIA, in konsevwar plizyer posibilite pour konstri plis parking dan zalantour Victoria. Minis Derjacques ti pe reponn kestyon MNA Anse Boileau, Philippe Arissol, dan Lasanble Nasyonal bomaten. Parmi sa bann propozisyon i enn, konstri en multi-storey car park kot ICCS. De, konstri en multi-storey parking obor batiman Lespace. Trwa, vwar ki mannyer nou kapab amelyor bann parking ki egziste partou dan lavil an servan bann nouvo teknolozi. Par kont, nou bezwen pran kont ki lavil i deza an konzesyon, e pli ou met plis parking dan sant lavil, sa i pou ankouraz plis dimoun vin park dan lavil e pou annan plis konzesyon an retour. Me selman, Mr Speaker, mon en pe fyer pour dir ki enn nou SOEs, Seychelles Ports Authority, in fini konmans travay lo en nouvo parking space anfas avek Inter Island Quay, ki pou kapab a nenport moman pran plis ki 150 parking vehicle. E sa nou ekspekte ki i ouver lafen Out sa lannen. Semenn pase, mon ti kontan ler mon ti vizit City Mall, obor Lari Bazar, kot nou ti vwar sa nouvo batiman i annan son prop parking par anba, savedir dan son fondasyon. Mon ti a kontan demann tou bann devloper e osi pour demann avek Planning Authority ki sak fwa zot pe fer en gran batiman, fer li vin en kondisyon ki annan parking, at least pour sa bann dimoun ki pe lwe bann lasanm ek lofis, e osi bann dimoun ki pe vin rod en servis, par egzanp, si i annan en supermarket ki annan parking ki ganny provided, parey pour City Mall. Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir i fer tou son rankont egzekitif dan lasal Family House Bel Eau e non pa lotel Hilton Northolme. Me in fer enn son retret pour son lekip egzekitif kot sa lotel. Se Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Zialor ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, konsernan sa size. Pour ki rezon ki Minister Lazenes, Spor e Lafanmir i al fer son bann Executive Team Leadership Meeting kot lotel Northolme Hilton e ki konpri breakfast, tea break 10 er e menm lunch, e lekel ki'n peye pour sa bann meeting? Minister Lazenes, Spor e Lafanmir pa fer meeting Northolme Hilton. Tou bann executive meeting e sa tim ki fer sa meeting, i konpri nou bann CEO, mon annan kat, PS de, e osi sa ki ansarz HR dan minister an antye, sa ki ansarz finans, FC, sa ki ansarz RBM, e sa ki fer monitoring and evaluation, director, executive, e tou sa bann meeting i ganny fer dan lasal meeting Family House Bel Eau. Sa ki minister i al fer avek sa menm group dimoun Northolme Hilton, se leadership retreat, Mr Speaker, non pa meeting. Mr Speaker, i annan en diferans ant le de. Rezon akoz nou al fer leadership retreat an deor lofis, se bann menm rezon ki tou bann retreat ki ganny fer dan diferan laform isi Sesel e osi partou dan lemonn. Bann rezon spesifik akoz dan lepase nou fer sa bann kalite sesyon Hilton Northolme. Sa landrwa i tre ideal pour fer retreat avek en pti group dimoun e i osi affordab. E Mr Speaker, akoz i annan breakfast, tea, lunch, senp, se akoz dimoun i bezwen manze. Apre sa, lezot manm US ti osi annan kestyon pour Minis Zialor konsernan sa size. De parmi bann MNA US ki ti demann kestyon ti MNA proporsyonnel Wallace Cosgrow e Johan Loze. Ler mon ekout larepons Minis, mon en pe konfize, akoz mwan mon dokiman ki devan mwan i montre mwan ki zot al fer, i ekri Executive Team Leadership Meetings and pa retreat. La, petet Minis li term li konman retreat, me selman son dokiman ofisyel se en dokiman ki mark meetings lo la. Now, lot bomaten in dir en pe difisil pour nou ganny laverite, mon hope la nou ava kapab ganny laverite avek sa ki mon pe al demande. Minis, le 10 Fevriye, le 10 Mars, le 14 Avril, le 12 Me, le 16 Me, le 16 Zen, le 14 Zilyet, le 18 Out, le 15 Septanm, le 20 Oktob, le 17 Novanm ek le 22 Desanm. Se bann dat ou Executive Leadership Meeting ki'n ganny fer Northolme. Mon pa tro konnen kote Onorab Cosgrow i ganny son lenformasyon, i paret kekfwa i annan plis lenformasyon, i pli konnen ki nou, nou fer, kan nou fer nou bann meeting, akoz meeting, nou annan nou bann notes, nou bann meeting, ofisyelman dokiman ki nou fer, tou sa bann dat ki ou'n donnen la, i bann management meeting sa. Management meeting ki nou'n fer, e mon garanti, Mr Speaker, mon garanti pour dir nou, mon pa konnen sa dokiman kote lekel ki'n donn zot, akoz sak fwa nou annan meeting kote ki fer tou, e nou bann meeting, nou annan dimoun ki vini, nou annan en sekreter ki vini asize, i vini, i pran nou bann minutes of meetings, e sa bann dat akoz nou fer enn tou le mwan, parler nou fer de dan en mwan, e management meeting ki fer Bel Eau sa. Sa ki nou, nou'n al fer lannen pase, nou'n al de fwa Hilton Northolme, le 16 Avril e le 23 Out, i sa de e zot kapab verifye akoz peyman i ganny fer atraver gouvernman, atraver sistenm gouvernman. An relasyon avek sa bann retret, i annan bann sonm ki'n ganny peye, e sa bann sonm, sa nou okouran, nou annan laprev, 33,500, 6,700, 16,747 roupi 50 sou, 13,400 roupi, en sonm around 70,300 e kek roupi, ti annan en balans 28,652 outstanding. Now, sa bann larzan in ganny peye pour fasilit sa bann sesyon. Mr Speaker, larzan in ganny peye avek en dimoun denonmen Fabienne Francis, li menm li menm dimoun Fabienne Risler, menm dimoun Fabienne Amick, e i annan sinyatir Vogel, menm dimoun, Goosen, menm dimoun, Marais, menm dimoun, e i osi annan non Martha, Louisa e Chanel, menm dimoun. Now, sa dimoun i wanted dan en case fraud an Sid Afrik. I wanted dan en case fraud an Sid Afrik. Sa dimoun ek sa douzenn non la. E zot in pey li over 70,000 roupi pour fasilit zot bann sesyon ki Onorab Cosgrow in dir, Executive Team Leadership Meetings, monthly meetings, anba tou sa bann dat ki Onorab Cosgrow in donnen, akoz Executive Team Management Meetings i par lao, i annan plis dat. Si Onorab Loze i anvi demann mwan sa bann kestyon, i annan en fason mon mazinen pour li fer spesifik e i a ganny larepons spesifik. Sa PNQ ozordi ki mon vin reponn la, ti napa sa bann kestyon ki Onorab Loze i fek demande konsernan peyman spesifik. Sa ki i a pe dir konsernan retreat, ki sa dimoun in fasilit retreat e ki nou'n pey li kantite larzan, i konpletman fo. E in mal ganny son lenformasyon lo kwa egzakteman ki annan pour sa bann peyman, e sa, si i anvi sa kestyon, napa problenm, nou pa kasyet nanryen nou, Mr Speaker. I anvi demann en kestyon lo keksoz spesifik avek en dimoun spesifik, demande keksoz spesifik, nou a rod lenformasyon lo sa bann keksoz nou ava anmennen. E pandan sesyon Lasanble ozordi, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti osi reponn kestyon bann manm. Lasanble i kontinyen son travay demen bomaten 9 er. Ti osi sipoze annan en Prozedlwa Licenses Amendment Bill, me Speaker ti anonse ki sa in ganny ranvwaye pour Merkredi prosen. Sesel pe mazin zwenn Konvansyon Cybercrime Konsey Eropeen. Dan en latelye 2 zour ki ti konmanse ozordi, bann zofisye DICT ek lezot konserne pe aprann plis lo Konvansyon Cybercrime e dan ki fason i kapab ed Sesel pour amelyor lezislasyon lokal lo cyber security si pei i deside zwenn. Cybercrime i annan pour fer avek bann krim ki ganny komet an servan teknolozi ek internet. Detrwa legzanp i letan dimoun i ganny akse, manipil oubyen vol lenformasyon nimerik e progranm. Sesel i annan en lalwa an plas pour regilasyon lo sekirite ler dimoun i servi teknolozi oubyen cyber security, ki ti vin an fors an 2021, ki apel Cybercrime and Related Crimes Act, oubyen Lalwa Krim an servan teknolozi e internet, e lezot krim ki relye avek. Pour asire ki sa lezislasyon i azour, Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, pe kolabore avek Konsey Eropeen pour revwar sa lalwa. De eksper sorti kot Konsey Eropeen pe koz lo fason ki lalwa lokal i byen e ki fason i kapab ganny amelyore. Bi sa latelye se pour get analisis ki'n ganny fer, en analisis konparativ ant nou bann provizyon legal lokal e avek bann provizyon ki Budapest Convention i fer. E nou, nou le get, nou le konn kantite ouswa degre ki nou bann lalwa i align avek sa konvansyon enternasyonal lo cybercrime. Rezon ki nou pe fer li se pour nou ganny en lide ki degre, kantite louvraz an plis ki nou pou bezwen pour nou annan alinman avek sa konvansyon, si gouvernman i deside pour nou vin en parti sa konvansyon. Ou kapab demann mwan akoz sa? Se akoz si ou get cybercrime, i pa en keksoz ki zis lokal ouswa zis rezyonal, i en keksoz ki enternasyonal, e ou bezwen korperasyon enternasyonal pour lit kont cybercrime. E i en two-way street. I annan keksoz ki ler ou part of en konvansyon, ou annan lobligasyon fer, selman osi tou, ler ou bezwen led ouswa kolaborasyon avek bann lezot parti dan sa konvansyon, ou kapab gannyen. Pandan sa latelye, zot pe osi diskit benefis ki Sesel i kapab gannyen si nou zwenn Konvansyon Cybercrime, osi koni konman Budapest Convention. Vi ki cybercrime i en problenm global, i enportan pour pei annan korperasyon avek bann antite enternasyonal. What would be the benefits to the Seychelles to join the Budapest Convention, to join, let's say, a club of countries that fight cybercrime seriously? A number of countries in the world are already a party to the Cybercrime Convention, the so-called Budapest Convention. And it would be very good if the Seychelles could also join the Budapest Convention. Good. Why? First, because it will be introduced tools for international cooperation. As you know, cybercrime is international, is no longer a national crime. Cybercrime is necessarily an international crime because cybercriminals are all over the world and reach victims all over the world also. So you need to have tools to cooperate with other countries. And that would be the first advantage the Seychelles would have joining the Budapest Convention, to have international cooperation tools to cooperate with the countries all over the world. The second is to have support, support in two major aspects. One of them is to establish specialized units on cybercrime, namely at the police level, but also at the prosecution level. The other aspect is training. You need to have trained people to fight cybercrime. Otherwise, if you don't have trained people, you will not be efficient fighting cybercrimes. So our task today and tomorrow is to discuss with the authorities of the Seychelles, how to implement these improvements in the country. Analiz ki sa de eksper in fer i montre ki lalwa Sesel pour cybercrime i for, me i annan serten sanzman ki kapab ede ranforsi sa lezislasyon. Mersi pour swiv bilten pour tanto. Bonswar.